Samarytanka. Przepraszam, ale mi zgasnął. O to chodzi, a? W porządku, w porządku. Was ist los? Alles klar, Mensch, passt das alles. A Auto ist kaputt. Ach so. Okay, okay. Ty, przyjechali.